Mihetsika fa atsika misy mauvaise nouvelle, misy koa bonne nouvelle bôka azonareo zegny. Misy bonne nouvelle koa. Messagentsika nalefatsika tagny tamin'ny président Emmanuel Macron fa naleny miambigny amizay atsika zao fa hainy raha jiaby miambigny atsika zao. Fa hitanareo misy vidéo-ny Hussein je crois, monsieur qui a par rapport amin'izy prisonnier ta Madagascar. Ino volaniko aminareo, isan'andro za mivolagna prisonnier politique ao a Madagascar, isan'andro volaniko aminareo zegny. Niany preuve vivante, olo io nagnano vidéo-nazy nambarany marigny ino raha mandalo ao a Madagascar, ino raha mandalo ao a Madagascar. Ao tsisy raha pare volaniko aminareo zegny, ao tsisy raha pare. Misy nikaiky za boka resaka madamo maire nivoniagna igny, nagnasary namono olo amizay rô, olo aroe nivoniandreo, zigny c'est un leurre. Azonareo zegny, juste mivolagna fa zay nangala olo, zay namono olo, or que non, igny resaka politique fô volaniko aminareo, ampodiko ndraiky, resaka politique igny. Zay volaniko, trafic de drogue jiaby igny, io resaka politique io mamy raha vatomanga volaniko aminareo zegny, firy fois za mivolagna aminareo zegny boka. Io amizay boka moramora izy. Za mivolagna, za fa nandefa vidéo, anareo communauté internationale volaniko, anareo Union africaine, anareo koa mbola agnampy gouvernement malagasy io, dirigeant malagasy io, miala ao a Madagascar antrenika anareo. Ambila zay iady zay samby zay ao fo, on va laver notre linge sale entre nous. Izy koa vita amizay anareo mipody. Plus anareo magnamia vola dirigeant malagasy io, ça veut dire ka ampidirindreo agnatin'ny posindreo. Dikan'zegny anareo tsy mirespecte volaniko fijaliagna ny vahoaka malagasy. Zay tsy magneky zegny volaniko zegny, zay tsy magneky ary tsy agneky. Fa maromaro zay mivolagna volaniko aminareo zay, fa maromaro zay fa empaka. Zay ny volaniko resaka affaire-ny cocaïne io, tokony midémissionne premier ministre, général Bomba, ministre de la justice. Volamena mandeha fa nahita koa rôzio Antananarivo corruption resaka volamena. Azonareo zegny, empaka vahoaka malagasy, empaka. Raha simple volaniko aminareo, tsy tondranareo Madagascar io, izy koa resaka état central io. Zay vola ameza zay état fédéral io, zay misy occupé olo mitondra zay. Ameza zay zo. Bonjour à tout le monde, bonjour. Ary zay fa vognony volaniko aminareo zay, angala tanàna io. Zay vognony. Anareo koa tsy avita, zay mavita izy. Apitsa état fédéral io, ambila zay mitady olo mety aminay. Zay volaniko anareo communauté internationale, fa nalefako vidéo agny, nalefany normalement tsy maintsy boka izy ato le vidéo, ary lettre naka fa ny valiany président de la république alefako aminareo après publication jiaby igny alefako aminareo. Zay volaniko tamindreo, anareo koa volaniko tsy tia Madagascar, miala tsendriky anareo, zay anasa lambanay maloto, zay samby zay ao fo. Fotony plus anareo la banque mondiale mandeha magnamia vola Madagascar, io tsy volany tsy amezandreo vahoaka volaniko aminareo zegny. Zava terrain stade namezanareo vola otrino, tsy homologué le stade. Azonareo zegny, zegny niany amizay vidéo maromaro miboaka, or que raha fa nivolaniko fa ela volaniko, raha volaniko fa eko araiky prisonnier nilefa ta Madagascar igny, or que izy iraka tsy zaraiky fo volaniko aminareo zegny, tandrigesanareo tsara vidéo nazy, tsy zaraiky. Izy koa isan'andro za mivolagna resaka prisonnier politique io, isan'andro za mivolagna. Niany raha mazava tsara, olo jiaby magnaboaka raha jiaby, voilà. Et c'est pas fini, volaniko aminareo zegny, io mbola tsy vita io, adio volaniko aminareo zegny nintsika jiaby io. Ireo tsy ambela tsika, tant que ino raha nivolagny Donald Trump,
raha jiaby nivangianareo ivelany ampody, karaha zegny koa nitsika ampody raha jiaby io. Anao mamy raha vatomanga volaniko, alefanao même mercenaire anao, même aianao, volanao volaniko zegny, tsy mahafaty zaho. Io tsy possible mahafaty zaho. Resaka vers armé io volaniko aminareo zegny, ireo dindery, ireo verdier, io re général volaniko aminao ambany latable ao. Zegny amizay boka ireo gendarme bio mandeha mandafoka cocaïne, fa tsy haindreo boka raha ataondreo. Vers armé zegny, exemple, io tsy vers armé ny militaire gasy. Azonareo zegny, mélangendreo raha jiaby. Mélangendreo raha jiaby. Ah. Déjà tsy vers armé vao m'existe. Ah. Atao hoe camouflé, camouflage, tenue camouflage. Azonareo zegny? Ah. Donc, zay fa empaka volaniko aminareo zegny, empaka vahoaka malagasy, empaka raha ataonareo io. Zay volaniko aminareo, atsika vahoaka, atsika mietsefa fa atsika koa iambigny reo io, tsisy raha azotsika volaniko aminareo zegny, tsisy raha azotsika. Corruption volaniko aminareo zegny, ireo voalohany magnano corruption io. Reo soi-disant mitondra, soi-disant reo mitondra, or que reo voalohany magnano corruption. Reo amizay mamono vahoaka. Ah, reo mavandivandy, mamitamitaka. Ah, isan'andro volaniko aminareo zegny misy problème fo Madagasikara. Volamena, famoniagna olo, l'insécurité. Aianao général bomba? Aianao général bomba? Anao volagna fa misy tsisy problème Madagasikara io. Aianao zio? Anao tokony midémissionne volaniko aminao zegny. Premier ministre Ntse Christian, anao midémissionner. Anao mamono zay boka avaratra. Anao tegna fahavalonay io boka avaratra. Raha eko aminao volaniko zegny par rapport amin'ny raha mandalo, anao midémissionner. Tsy voatananao gouvernementanao. Simple raha volagniny aminao, midémissionner anao, tsy voatananao gouvernement io. Jusqu'à olonareo niany magnano trafic de drogue anao CBO. Non seulement nareo magnano trafic de drogue, mbola angalagalanareo koa taninay, ravenareo. Ah. Io volaniko, io tsy Jocelyne Maxime eky. Réseau faible fa pare fo izy ty. Zay volaniko, atsika tsy mila kivy, fa lera zio, frère, sœur, partout, cousin, ami, fa lera zio. Fa lera zio eky volaniko aminareo zegny. Voleza nareo volaniko zegny ankadalain'olo bio. Izy karaha ataonao, za fa nandefa message volaniko aminareo, normalement miboboka ato tous les tanareo za nangataka, pourtant za tsisy réseau tamizegny, za nangataka agnarany prisonnier politique jiaby. Exemple Stanley zio. Stanley raha ataondreo Stanley. Stanley izy un lanceur d'alerte. Misy olo nangala compte nampidiky compte fake nangaranazy. Izy resaka Facebook fo izy nikoragna, nafodindreo depuis 2022. C'est le plus jeune volaniko aminareo zegny. Ino amizay volagniny Hussein niany atamy vidéo nazy il y a 10 jours déjà izy nagnano vidéo io. Izy koa volagniny prisonnier Madagascar ao, tsisy raha pare volagniny. Raha zay volaniko isan'andra. Ah oui, zay volaniko avianareo, alô tsika hetsika volaniko. Izy koa tsika tsy hetsika, maro mivolagna tsy amin'ny Facebook fa non. Lanceur d'alerte amin'ny Facebook volaniko aminareo zegny. Izy koa za tsy nagnano Facebook ty, tsy possible, maro olo tsy mahay raha mandalo ao Madagasikara. Misy sasany mipetraka anao Sibe, tsy haindreo raha nandalo tao ta Madagasikara, tanao Sibe tao, resaka cocaïne igny. Ianareo amizay, azovo le tatra igny, zay volaniko, paix à son âme, anoni donia, olona namtry nini donia. Izy io tatra. 250 kilos volagniny, 250 kilos. Viavy io nivolagna, amezako 1 milliard anao, amezako 1 milliard anao volagniny viavy io, ampodiana aminakahy fa mahaventy olo tompiny raha ty. Nalainy gendarme io, cocaïne io, nalainy vola, mbola nafodiny viavy io. Azonareo zegny, mbola nafodiny viavy io.
viavy amizay le gros bonnet izy amizay mitady ahena ataony viavy ty cocaïne naka. Or que ni roany gendarme zegny 250 kilos igny, or que la farine ni roany. La farine ni roany. Viavy amizay boka nde fa hainareo izy ko dilera mila mandeha mizaha io volanazy be ne vola 250 kilos ny cocaïne zegny. Nandeha tagny amizay nagnano enquête. Avy la iny viavy io. Izy ty koa nalainy chef de brigade ty, nalainy raha ty. Soi-disant niroana amizay raha io. Io amizay nandeha nizaha chef de brigade, or que fa mitorona amizay cocaïne tanosy be. Mandeha tany jiaby amizay le cocaïne io. Teo amizay natatra izy boka. Firy rô nandeha agny? Firy rô nandeha Tananarivo volaniko aminareo zegny. Firy rô nandeha Tananarivo. Atsika madiniky ndraiky inventendreo histoire. Inventé Bornefontaine mila gadjegna monsieur le maire, zegny volaniko, monsieur le maire aboanareo, igny olobenay. Igny olobenay. Izy koa Andra Joely volaniko aminareo zegny. NC Christian andraiky Mamy Ravatomanga, ireo magnapotika Madagasikara io. Tegna potiandreo Madagasikara io. Letra agnaby volaniko aminareo zegny. Ireo magnano corruption ndreo. Isan'andro misy corruption. Or que Madagascar firy volamena Madagascar ao. Firy volamena à Madagascar ao. Or que la France, exemple, il fait partie des 4 meilleurs. Mitana volamena. Or que la France tsisy volamena. Na ireo mavita magnano volamena. Or nitsika amizay izy alefa andreo ampidirindreo agnatin'ny posindreo, vahoaka amizay ampijaliandreo. Zay moka za tsy d'accord. Zay za tsy d'accord. Izy koa nareo magnano corruption, magnamia vahoaka, ok. Tsisy problème. Anareo fitiavanareo tegna loatra, surtout Mamy Ravatomanga io volaniko aminareo zegny. Fa hitako sécurité nazy jiaby. Fa haiko ny étudieko raha jiaby. Nde Hitler fo na Enaty volaniko aminareo zegny. Nde Kadhafi fo na Enaty. Basarasa alasady nilefa. Ke anao Mamy Ravatomanga azombanao. Azovantsenoka mbanao. Zay volaniko, manque aminay azy io, moyen financier fo volaniko zegny. Io volaniko même pas 100 000 euros. Anao fa nefa. Même pas 100 000 euros anao fa nefa. Anao mitorogny volanao amizay, igny amizay amezanao premier ministre magnano asa maloto. Premier ministre amizay mahazo vola igny koa distribuena amizay koa. Aty ataova ty, ataova ty, ataova ty, ataova ty. Ino dianareo majanga zao? Ino dianareo majanga? Majanga tsy mijery anareo. Zay volaniko, apitranareo état fédéral, ambilanareo zay miegny tsara. Zay tiegny. Karaha olo jiaby, zay tiegny. Fa tsy anareo micommande, zay raha ty ataonay. Zanakanareo lefa anareo mandeha mianatra amin'ny France, mandeha mianatra ivelany. Zanakanay ambelanareo, même volany bourse tokony ho avy. Tokony ho avy amin'ny élève méritant tananareo ao. Fa nareo boka zatra, anareo fa mibegny amin'ny kolokolo boka anareo io. Anareo nefa mibegny amin'ny kolokolo. Tsisy raha vitanareo eky. Anao général Bombe volaniko zegny, anao tokony midémissionner tout de suite. Anao zao volagna fa anareo nanakitra olo namono maire io. Olo ny inventenareo fo. Babany viavy io fa nivonianareo. Zio izy nandeha nivonianareo. Fotony misy pierre précieux ao volagnin'olo aby io boka aminaka. Misy pierre précieux ao. Izy ka maire avy ao mila mizaha. Fotony mila signature. Karaha ataony maire Jean-Luc Javoljara io koa boka. Zegny amizay izy amizay volagny mort vif, zegny izy misitriky. Fagnampiagna tsy amezanareo zay. Tsisy raha pare koa raha ataonao. Anao midémissionner zegny fô. Anao nivangenao voty nataondreo tamin'ny Afrique tagny. Jusqu'à tagny mbola nivangenao. Nagnano recherche boka Tchad indépendant. Nagnano recherche. Ohatrino vola namezanareo. Resaka nazahoanao trophée igny. Ohatrino vola namezanareo rô. Fa nalefa ny Tchad indépendant boka ziny. Agny reo boka mavita. Aike anao leader politique africain, or que tsisy raha vitanao, vonianao tanàna io. Ino mampalidera anao? Anao leader ny corruption volaniko zegny.
leader mamono olo. Zay ma leader anao. Anao leader comment ça mampahantra tanànanao. Même agnatina association volako aminao zay. Même agnatina association. Ino raha vitanao? Nisy ranobe tagny Tamorondava izay. Ino raha vitanao tagny? Ha? Mba voleza. Basy eky. Basy. Za raha tadiavinay volako aminareo zay, état fédéral. Nde tianareo azo, nde tsy tianareo azo, même d'ici 20 ans volako za mipody à Madagascar tsy magnino. Raha zay tsy jireo. Ambilafo zay magnadio aty, magnazava raha jiaby fa zay tsy kivy. Mamanefa nagnano. Babanefa nagnano. Niady. Donc, anao NC Christian volako. Anao Anjy Rajoely. Anao Mamy Ravatomanga. Ielanareo Madagasikara io. Io tsy voatananareo. Ambila état fédéralnay zay magnano zay raha ty ataonay. Anareo communauté internationale, anareo Union africaine. Fa ne volako nalefako vidéo en français izany. Ha? Ambilanareo miela eto anareo, miela Madagascar anareo, ambila izy mivady karaha Rwanda volako zay. Karaha io, des fois il faut tout détruire pour mieux reconstruire volako aminareo zay. Ha? Zay nefa empaka. Madagascar tsara nahita la guerre. Madagascar mahay mahantra fo. Anareo ndraiky mahay mpagnarivo fo. Ny an directeur an-douane mahazo tsy ako tragno firy amboany. Ohatrino mba karaha amin'ny directeur an-douane. Ny any général ambany la table ambany amizay magnano trafic de cocaïne. Ha? Ino fa volako aminareo? Nareo boka mivolagna verijery za ty. Ha? Isan'andro za mivolagna aminareo. Ha? Ir général aby io volako aminareo, io fo mahazo vola. Anareo ambany, anareo ambany tsisy raha azonareo. Zay volako, anareo vilaiza misalasala eka anareo maramila, gendarme, police, mietrefa anareo. Anao ke 20 ans de service, 25 ans de service ke même pas 150 € karaha manao, allez chier donc. Ah oui. Oui, il a acheté le trophée. Il a acheté le trophée. Fa nivolagniny Tchad indépendant raha zay. Zay ne magnano. Zay koa magnano fo ato e. Nareo volagna zay manginginy io, zay miasa fo. Ary asanay zay tsy mila vola. Fitiavanay Madagascar ataonay zo. Zay tsy mila vola. Ah. On fait ça avec notre cœur. Ah. On fait ça avec notre cœur. Président nareo ndraiky, président nareo, za volagna aminareo, za double nationalité, fa za tsy possible za very nationalité malagasy naka, za tsy nangataka. Za tsy nangataka. Za de naissance volako aminareo zay. Zay za tsy possible very nationalité malagasy naka. Contrairement amin'ny Anjy Rajoely, mais za fa nandefa lettre volako aminareo zay à Emmanuel Macron fa nahazo ny lettre io fa nivaliany cabinet nazy izy nandefa message taminaka. Bon, on va vérifier volagny. Za amizay volagna anareo jiabo tous les dirigeants andeha Madagascar au mois d'avril. Miambesa tsara anareo volako zay. Miambesa. Zay mizagnaragna anareo. Zay nde atiavako Trump igny. Trump volagna bon, basy eky. Zay fa tsy agnampy. Ino amizay mbola ampiany Banque mondiale. Fa hitan'ny Banque mondiale le raha jiaby fa tsy mandeha. Hitan'ny Banque mondiale le alitra ataony président io. Fa zay ne volako aminareo, azaveko aminareo tsara resaka Banque mondiale io. Io koa mafia boka. Io mafia atsika amizay magnefa. Azonareo tanànakatsika magnefa, génération afara amizay magnefa. Banque mondiale volako aminareo zay. Tanao, ireo zay nangataka andeha mia 100 millions de dollars. 100 millions de dollars. Sur les 100 millions de dollars io, ohatrino nangatany Anjy Rajoely exemple zio, nangataka 50 millions fo. Exemple, nangataka 50 millions izy. Ni doublé ndrôme izy. 25 millions alainy Banque mondiale. 25 millions alainy Anjy Rajoely miaraka équipe nazy jiaby igny. Azonareo zegny. Tu vois? 50 millions avy à Madagascar mbola alainy Anjy Rajoely miaraka gouvernement nazy koa agnatin'ny 50 millions. Dikan'izay même pas 5 millions andeha agnamboarandreo. Azova amizay magnefa izy. Taranaka atsika volako aminareo zay. Sa afara atsika eo magnefa izy. Donc tsisy olo ankadalainareo eky. Anareo jiaby eran'ny Afrique, en Tanzanie, partout jiaby anareo, en Chine jiaby, partout dénoncenareo raha ataony fitondragna tsy manjary maty eto à Madagascar.
Une vidéo explosive talefan'ny seny volanko aminareo zay, io izy magnazava raha jiaby. Anao amizay général bombe anao volagna aminakà fa avy Madagasikara zay anao mila zay andeha agnapy Madagasikara. Allez chier donc. Ha! Za ava Madagasikara za fodinao direct amezanao mahogo, za tsy mijery mihina mahogo miaraka valavo. Azonao zegny? Donc zay tsy akadalenareo, zay tsy akadalenareo volanko zegny. Ampodiananareo aminay Madagasikara anay. Zio zay miattaque les vrais indépendants. Madagasikara mbola tsy indépendant volanko zegny. Ha? Vola l'école baka fa tsisy. Vola l'école fa tsisy volanko aminareo zegny. Tu vois, magnasary mivanga avion ro, magnasary magnano corruption amizay mandeha. Corruption volanko aminareo. Isan'andro volanko aminareo misy volamena mandeha Ivato. Misy angara aby ao ny Mamy Ravatomanga, spécial Mamy Ravatomanga ao. Ha? Zavanareo Ambilobe. Zavanareo Ambilobe. Zavanareo La Réunion. Eto, ny cyclone navy, Pontapaka, fa vita presque raha jiaby. Même pas une semaine. Amitsika presque un an, Pomavavy tsy vita. Presque un an, Pomavavy tsy vita. Mamy Ravatomanga zay magnano zay raha tia taony. Zay raha tia taony laolo izy magnano. Io volanko aminareo zegny. Franchement, za fa empoko volanko za teo boka, ifen'olo, ifen'ny la France za mandeha magnano la guerre. Même za mamon'olo tsy magnino. Voilà. Ifen'ny la France za. Za zio izy koa resaka fo volanko zegny, ataoko gratuit fo amony Mamy Ravatomanga. Sérieux, ataoko gratuit izy. Ah oui. Non, za tsy avy agny ma sœur Agathe. Mbola tsy tia avy agny za fa tsy maintsy ho avy fo. Tsy maintsy ho avy fo fôtiny raha ty volanko aminareo fa nalefako lavitry. Zay volanko natoa za niala Madagasikara. Za fa nimenacendreo. Je savais à quel moment volanko zay mila za mandeha à la Réunion, mila za mipody mivolagna amizay za. Zay fôtiny maro baka mivolagna anao amin'ny Facebook amin'ny fanao mikapokapa. Or que raha zay fa nataoko fa ela. Depuis 2018, 2017 za nazo retraite naka, za 2018 za nipetraka tagny, za fa nivolagna. Za fa nalefandreo volanko aminareo zay amin'ny comment ça violon. Nalefandreo tamin'ny violon za. Fa za tsy mijerô volanko zay. Za tsy mijerô. Ha? Tsisy andra avozoko rô olo aby io. Tsisy andra volanko. Fôtiny raha ataondreo fa trop. Raha ataondreo fa trop. Ni contacteko le la France en même temps. Andareo volanko, igny prisonnier nivolagna igny volanko aminareo. Izy nilefa. Navita nilefa izy. Ça veut dire à quel point anareo dindery. Nafaka niboaka volanko zegny. Prisonnier. À quel point dindery resaka corruption fo. Ah non, franchement, atsika zala mila mihetsika zala fa mampalahelo raha voantsika malagasy io. Sérieusement, mampalahelo volanko tsy haiko aby des fois volanko za tsy tafandry. Or que za taloha volanko aminareo nagnano la guerre, bon, za tsy tafandry, mais zio ty volanko aminareo zay agnaty mémoire anaka agny fo. Madagasikara karakory fomban'olo aby ty volanko. Tsisy araiky masaky mivolagna. Avizoagna karakory eky ty volanko. Avizoagna karakory loatra ty volanko. Zay volanko, mankasitraka za. Misy raha latsika tuliara zay, izy io mizahatsika eo, izy nagnano vidéo resaka état fédéral. Zay volanko aminareo, magnova jiaby. Kaza mavozo eka atsika zio volanko aminareo. Kaza misy mavozo. Eran'ny Madagasikara kaza mavozo. Plus atsika hitandreo mavozo, plus ro magnararaotry. Donc, franchement, baseky. Ombiagna, jusqu'à ombiagna atsika andohalika amin'olo aby tsy manjary aby ty. Iska ombiagna atsika andohaliky. Atsika fa vangondro kobe, fa marary. Misasany maty mosary. Ha? Zay volanko, izy tsy avoanareo niany, possible avoanareo izy amare. Ouais, réseau nakafo izy tiato. Zay volanko, azafady aminareo. Franchement, niany eky za mivolagna aminareo, mietsefatsika eto a Madagasikara. Surtout, eran'ny tany jiaby eto a Madagasikara. Tsy olo araiky aroe andeha ankadalatsika. Premier ministre volanko aminareo zay, tsisy raha ilaigna izy. Andry Rajoelina boka le roi. Avy amizay aty Mamy Ravatomanga aty amizay. Tu vois, tsisy raha pare raha ataondreo.
zay volako azafady aminareo zalahy fa lera zio anareo sur le terrain kaza miamby eky tegna kaza miamby eky anareo fa mietrefatsika jiaby atsika mila mietriky zay fa magnano fa miezaka volako aminareo zay miezaka zay aty fa mandefa message amin'olo jiaby média jiaby atsika zao miamby Mediapart normalement fa losagny atsika fa zay volako courrier tsika fa nivaliagna ireo koa tsy mila atsika atsika koa tsy mila ro ambla izy mivadiky Rwanda volako aminareo za témoin ambla mivadiky Rwanda tegna mbila volako aminareo zegny sitrany mialanao ambassade de France volako mialanao ambassade américain mialanao ambassade africaine jiaby ao Madagascar ambla zay anasa lambanay maloto zay samby zay fo fotony anareo mampatanjaka zobaka mampatanjaka fitondragna io anareo magnamia vola isaka ba magnamia vola misy ka orke raha fa tsisy raha manjary anareo voalohany volako aminareo zay ni accordé élection présidentielle fa hitanareo fa raha io fa truqué raha koa fa truqué mbo volaizy ka anareo ambla zay samby zay o iady zay volako il faut tout détruire pour mieux reconstruire allô zay samby zay fo fa raha ataonareo fa trop volaniko zegny anareo ndraiky fa hitanareo raha tsy manjary Madagascar c'est le pays le plus pauvre au monde na gnino mbo raha mezanareo vola isan'andro anareo magnamia vola orka vahoaka amizay mahay mijaly Madagascar tokony mamboly vary magnafitra vary ivelany c'est quoi ça Madagascar tokony volamenan'ny Madagascar mipetraka Madagascar cacao-ny Madagascar mbla reo magnamboatra chocolat andreo après amizay nareo mividy aty fa tsy zay mandefa izagny abieny mamravatomagna lavaninay ataonareo karaha zegny justement mon frère atsika tsy mila karama volako aminao zegny atsika tsy mila karama karama atsika fa ampy za karama nakapoka fa ampy za volako aminareo zegny izy koa mamravatomanga io fo volako aminareo zegny io volako ennemi public numéro 1 ao a Madagascar ao non za efa mivolagna amitafika aby io anareo zala za capitaine volako aminareo zegny capitaine a Burkina Faso capitaine Traoré navita nandrongna fitondragna ke atsika ova tsy mavita ino raha tsy avitatsika zay fotony mamravatomanga ty volanao fidia vavanao ty volanao fidia vavanao jusqu'à quand pouvoir central aby io tsy manjary volako aminareo zegny ro fitiavandreo tenga i club 48 aby io olo jiaby amizay vonivoniandreo non vrai ou pas mais franchement mes frères et sœurs za fa tegna lohanaka volako aminareo heureusement volako madame naka io zanakanaka io zeny volako maro amizay volagna aminaka anao ka za endriky mandeha ty fa aloha folo fait lanceur d'alerte là-bas fait lanceur d'alerte raha ataonao jiaby fa miboaka mary sady indépendant feo Mediapart normalement agnaboaka koa ato fa izy fa nivolagna taminaka fa aboakako izy ty volainy t'inquiète pas Joakim volainy taminaka tu vois fa maromaro olo magnaboaka amblafo aboaka atsika karaha io fo fiadivagna io sarotry volako aminareo zegny tsy possible atsika zao i claque le doigt azotsika raha jiaby tsy possible zegny fa le fitondragna ty volako aminareo zegny hoavy maro olo mivolagna aminay menacenay olo pro anjo radio ela be volako no anao ro kaza magnano raha ataondreo io volako kaza magnano avatsika nereo io ro voavadiky d'accord volako fa kaza mamopopoko karaha zegny nataony Rwanda volako aminareo zegny tsy tiako fo eky za témoin ny Rwanda eky tsy tiako avy Madagascar ao Rwanda zegny iro mampiady atsika volako zegny iro agnabo any mampiady atsika io sasany vola menacenay olo miasa amy lameriny Diego izy koa mbola magneky miresaka be non volako iro io iraka volako ambilaro tôt ou tard iro fo dans leur tête magnova jerinjoro tu vois roboka entre deux chaises andeha ty ro afakasa andeha ty ro izy koa mivaly comment ça raha nataony monsieur le maire possible ro jiaby rongana donc tsy hainjo raha ataondreo amizay boka tu vois mais chacun est libre volako zay
par rapport à leur conscience. Chacun est libre. Mais Mozava naro Ramampandjus Madagascar. Izy koa le fitondragna ananjy radio ty volaniko aminareo zay tsisy raha pare. Tchad indépendance nivolagna taminaka fa nivangainy trophée io. Nagnano proposition zay karaha ataonanjy radio magnano proposition amin'olo izy. Amezako volamena nareo za koa mazy ty. Fa eny fa ambany sondage nazy boka ambany. Amezako volamena nareo ataoko raha karaha ty. Fa karaha zay ny nataony tamin'ny la France. Zay la France zio meloko ela aminazy. Fotiny agnapetraka état fédéral boka dieny. Agnapetraka décentralisation. Izy navy tamin'ny place ny hoaniny volany Mamirahavatomanga, izy io amizay tsy tafihetsika. Karaha zio Christian Tse. Taia amin'ny tanàna volaniko aminareo zay, premier ministre presque 15 ans. Presque 15 ans premier ministre. Aia tanàna misy raha karaha zay. Or que tanàna io tsy mandroso, izy koa boka izy nandroso. Izy 15 ans premier ministre tsy magnino. Mais tanàna amizay tsy mandroso. Tsisy raha pare. Izy koa nisy raha pare volaniko aminao, za d'accord. Même izy mandeha, même andro radio mandeha 30 ans tsy magnino, za tsy mijery. Mais tanàna tsy mandroso. Atsika dernier de la classe volaniko aminareo. Tegna vraiment dernier de la classe. Zay mahita fa Madagascar mandroso, soit anao mihina vola ny fitondragna io, anao misolo elaka. Izy koa tsy zegny, ouvrez bien les yeux. Sokafa tsara masonareo. Ah oui? Oui, mais la Russie, non? Poutine, il est puissant. Poutine, il fait quand même partie de les 5 pays les plus... tu vois? Zene Vlanco. Kazato mitofo fa atsika volaniko aminareo zay le club 48 io mila éradiquer tsika. Ireo tegna mamona atsika. Ireo tegna mamona atsika. NC Christian io volaniko aminareo isanandra. Io le pire ennemi de atsika boka varitra. C'est NC Christian. Fotiny ny hoaniny vola Mamirahavatomanga tsy hena amizay raha ataony zio. Miaraka ao amizay ilidia io. Ilidia koa ambady koa. Na izy mizaha ito za tsy mijery. Za fa mivolagna zegny, za tsy mijery. Ary za tsy vadivady karaha sasany. Même amezanareo villa, za amezanareo 4x4, za tsy mijery 4x4 nareo, za tsy mijery villa nareo. Mbilanareo fo za karaha io, tranquille mbila fo za mivolagna. De toute façon tsisy olo masaky magnafody vavanakavy lao. Za ty agnaty ala, io tany pitrako. Avianareo zay ty ahita. Io tany pitrako. Agnaty ala. Asa fa Madagascar za. Tsy hainareo aby. Asa fa Madagascar. Non, franchement, mampalahelo raha voatsika Madagasy. Sérieusement. Zay ny volaniko amin'ny la France, za teo volaniko, niady nagnano maramila niaraka tamin'ny français, volaniko, mandeha tanàna jiaby, magnano sécurité, magnano raha jiaby. Niany ty tanàna anakaza la volaniko, tsy sécurité zay lettre nalefako tamin'ny Emmanuel Macron. Nagnino volaniko, tsisy olo agnampy zay. Nagnino tsisy olo, au contraire, anareo ndraiky magnampy volaniko fitondragna fa hitanareo fa tsisy raha pare fa tsy manjary io. Donc azafady franchement mietsefa tsika malagasy. Sérieusement mietsefa fa tsy rary ny volaniko aminareo zay. Zay volaniko, ceux qui étaient en retard avant, olo maire nivoniandreo tagny, nandefa message olo aby io, vola tsy marigny, olo nivoniandreo io tsy izy feky nitosy maire io. Olo délinquant karaha fo nivoniandreo, io amizay général Bomba nivolagna fa nazonay olo namono maire io. Vandy zegny zigny, vandy. Vandy igny. Oui mon frère, io koa ny vitatsika io fa anao volaniko aminao zay, anao koa tsy mangala volany Mamirahavatomanga, anao tsy ampidirindreo ao baka. Anao tsy, za ndraiky tsy angala volany Mamirahavatomanga, ambilafo za hiasa, ambilafo za hipousser, fa misy maromaro, j'invite olo jiaby tia agnampy volaniko zay, tia agnampy atsika, bon, izy en contact, io tsika magnano raha fa, izy koa mbola vola Mamirahavatomanga, olo pisolelaka, ro général pisolelaka aby io tsy vitatsika. Io tsy vitatsika. Général biboka misolelaka fo raha ataondreo. Jusqu'à zavandreo olondreo amizay magnano trafic de cocaïne. Zegny amizay boka zo. Donc
Mblafo tsika io mizafo antrenika tsika magnano communication mandefa nouvelle mandefa média diaby tanàntsika fo antreniky média io tsika mizaha izy voilà za tia gnano marigny za tia gnano haiko za mavita fôty za izy koa resaka vola io volaniko za tsy mijery io firy proposition nataon'olo taminaka tato za tsy mila voilà oui Mireille olo jiaby mivadibadiky za tsy hivadiky volaniko aminareo zay za tsy nivoneny zanahary tamy cyclone na resaka cyclone taminay taty volaniko aminareo zay dikan'izay mission-naka micontinue mission-naka mila micontinue jusqu'en farany za tsy olo kivikivy karaha io fo hitanareo io za koa fa mivolagna raha ataoko marigny ary iady mafy ary fa maromaro ro namagna fa mitologno za alohatsika volagnin-dreo alohatsika donc za tsy mipody afara même milliard volaniko aminareo zay même andefa anareo mivolagna fa alefany amy paradisa anareo za tsy mijery paradisa zegny za tsy mijery zay volaniko atsika iady anareo vahoaka malagasy le 8 mars tiava anareo fikambana veviavy jiaby baseka anareo misolelaka fitondragna ty voleza anareo misolelaka le fitondragna ty mbo ataova anareo raha normaly anareo zio même frais taxi anareo elanareo agny un endroit anareo mandeha ty or que tsisy raha azonareo lambahoany amiagna ino amizay tsisy raha azonareo donc mivoleza anareo misolelaka ambilanareo adosoanareo fikambana TGV TGV zegny c'est train à grande vitesse et araiky ty ndraiky train en reculant azonareo antraduire ko train en reculant donc baseka atsika zafady aminareo baseky mbo sokafanareo eky masonareo Madagasikara nagnino mba olo jiaby milefalefa nagnino olo jiaby tia fira anareo mivolagna amina tadiavanareo vazaha zay zay ty lefa Madagasikara non tsy mila milefa mila miady volaniko zegny bon zay vidéo tsika fa lavalava izy niany zay volaniko atsika tsy kivy atsika mihetsiky fo atsika tsy kivy raha jiaby mandeha atsika fa mahazo nouvelle volaniko aminareo zay tegna mandeha raha jiaby fa kazakivy anareo mietsefa eky atsika vahoaka malagasy franchement atsika ty karaha soumise zala atsika karaha farany vahoaka volaniko zegny mavozo mais fa trop tegna fa trop oui wandy fa zegny voilà fa atsika mila mihetsika azafady aminareo fa bon je vais finir la vidéo iamba force Claude io tsy force ro io tsy force io volaniko aminareo ino raha ataon'i Israel exemple aloha flèche aloha amboarinareo flèche agny amboarinareo aleva kobe aleva mesobe aleva zavanareo boka azy koa tsy milefa force aby io oui za volagna za tsy tia mamakimaky raha izy koa ro amifasiny eky andeha monimono za magnaboaka stratégie naka koa simple ane magnano zo simple ane io volaniko voilà c'est vrai nareo maro mbola tsy zatra volaniko aminareo izy koa gendarme 100 avy eo tsy ampy 100 aby ro 100 avy eo anareo 500 entourenareo boka ro tu vois fode izay problème tsika gasy atsika ndraiky mandeha en face-ndreo baka entourenareo le gendarme jiaby le force jiaby maramila zavanareo boka izy koa tsy ambelandreo bâtondreo jiaby basindreo jiaby ro ne tsisy force en face-ndreo mandeha micontre reo zay fo mampatanjaka reo ro tsy matanjaka aminaka ro tsy matanjaka aminaka ro matanjaka amy cocaïne ro matanjaka amin'ny amy général bombe-andreo io ancien combattant olo tsary nandeha la guerre magnano izy ancien combattant boka ianao ancien combattant zay de za fo tsy volagna za ancien combattant ke oui zegny vidéo tsika niany courage fa atsika ndraiky fa raha ty tsy maintsy hetsika fo kazakivy anareo zay volagna kivy aminakady za tsy mila izy za tsy tia olo kivy baka za tia olo miady amy la foi nazy amy force nazy tu vois même tsy mamakimaky raha volaniko zegny c'est par rapport force en face io ampanongaitsika force tsika koa